Já, góðan daginn. Í dag er í þykjustunni mánudagurinn 3. desember 2018 og við ætlum að fara saman í gegnum lokaprófið í stærðfræði greiningu 1 árið 2018. Sem sagt, eftirfylgjandi munu koma 6 dæmi, langar við ekki að mynda aðtegli á því að eins og stendur hér, þá eru 120 stig í pottinum. Þannig að meiri segja með því að hafa aðeins leist 5 af þessum dæmi þá myndum maður fá 10 í þessu prófi. Þannig að það að leysa öll þessi dæmi á 3 tímum er meira en ætlast er til að fá 10. Nú, við byrjum alltaf bara á byrjunni. Byrjum á dæmi 1. Ég er fyrir neðan búin að skrifa niður tímasetningar í þessu vídeo hvenær hvert eitt af þessum dæmum byrjar og link inn á prófið sjálft. En ég mæli endilega með að prófa mest af þessu sjálf áður en þið eltið mig í gegnum þetta próf. Dæmi 1 byrjar hérna á því að skilgreina hvað merkir að línan sé snertil við graf falsins í punktinum f af a. Nú, bara í orðum á þessi fyrsti liður að þess að L sé snertill við graf falsins f í punktinum a, f af a. Það myndir nú bara hreinlega þýða. Það þýðir að a, f af a sé á línunni L. Sem sagt, línan fari í gegnum þennan punkt. Og að hallatala sé f merkt af a. Hér er bara komið skilgreining á því, búið að segja allt sem segja þarf um hver línan L þarf að vera, sem sagt punktur sem hún fer í gegnum og hallatala hennar. Fyrir þau ykkur sem vilja skilgreina þetta með færri orðum og meiri jöfnum, þá er þetta náttúrulega líka, þá er þetta jafngilt því að jafna línunar. Sé upsilon jafnt og f mert af a x mínus a plus f af a. Þetta væri jafngild skilgreining líka. Nú, ok, höldum áfram. B-liður er að sýnið að línan L sem gefin er með jöfninni 2x mínus upsilon jafnt og 3 sé snertil við graf falsins f af x jafnt og x í þriða mínus x í öðru plus x tveir þessum punkti. Með við skilgreininguna áðan þá er tvennt sem við þurfum að sýna. Annars vegar að hérna að fyrir a jafnt og 1 þá er vissulega f af a jafnt og mínus 1 og við viljum sýna að þessi punktur sé á línunni L. Þá fyrsta sem við gerum er einmitt að 1, mínus 1 sem er náttúrulega einmitt eins og við sjáum 1, f af 1 af því f af einum er bara 1 mínus 1 pluss 1 mínus 2 er á línunni L. Því að til þess að vera á línunni L þá þurfa hnitin x og y sem eru 1 og mínus 1 að uppfylla jöfnu línunnar L sem er 2x mínus 3 og 2 af þessum x gildum sem er 1 mínus y gildið sem er mínus 1. Já, það er jöfnu 3. Sem þýðir einmitt a1 og mínus 1 uppfylla jöfnu línunnar og það þýðir einmitt a1, mínus 1 er á línunni L. Og við þá erum við búin með það. Næst þurfum við að sýna að hérna er hallatala þessar línu passi við afleiðu f í einu. Þannig það sem við gerum er að við endurskrifum línuna. Endurskrifum jöfnu línunnar. Þess að einangrum upsilonið og það sem stendur þá eftir hjá okkur er upsilon jafnt og 2x mínus 3. Svo við sjáum að hallatalan er það bara 2. Og athugum að f mert af x. Það er bara 3x í öðru, mínus 2x plus 1. Og f mert af einum, það er bara jafnt og
3 mínus 2 plus 1 eftir 2. Svo hallatalan er jöfn f mest af einum og l er snertill við graf f f í punkti 1,-1. Ok, erum búin að sína þess að allt sem sína þarf hérna. Svo er spurt í C. Á, við erum með L og F eins og rétt áðan. Spurt er línan L snertill við graf fals F í fleiri punktum en þessum eina punkti? Aðtugum við mynd að þá þurfti þessi, þetta tvennt að gilda að þess að punktur á grafinu þurfti að liggja á línni og hallatalan þurfti að vera eins. Þannig þá er kannski sérst, hallatalan verður að vera eins og hallatala L, þannig að hallatalan 2. Þannig að við skoðum kannski bara fyrsta lagi alla punktar sem hafa sömu hallatölu, sem sagt alla punktarna sem hafa hallatölu 2 og 2. Og það er sem sagt bara að hérna f mert af x, það er eftir 2, þess að hallatala línur L, ef afleiðan sem við vorum búin að deyfra á þann, það er 3x yfir mínus 2x plus 1 er eftir 2. Og þetta nú bara annars til sjafna. Þannig að það er að jafna sem við ætlum að leysa er að 3x í öðru mínus 2x plus 1 mínus 1 meina ég sé eftir 0. Ljúfa svona eða ykkur. Og þetta ættum við að geta leyst. Eða þið sjáu það hérna að greinirinn fyrir þessa annars til sjafnum myndi vera 16. Þannig að svo x á verið jaft og annarkvort 2 plus mínus rótin á greinum 4 deilt með 6 og x er jaft og 1 eða x jaft og mínus 1 þriði. Þetta x jaft og 1 það er hérna það er punkturinn sem voru með hérna rétt áðan, það er þessi punktur hér sem eru x gildi 1 og við vorum búin að sýna að þessi punktur er einmitt snertill við lína L og þá hinn möguleikin hinn punkturinn þar sem að snertillin hefur hallatölu 2 er x jaft og mínus 1 þriði þannig að það er eini sensin annars þar fyrir lína L til að vera snertill. Þannig að þá þurfum við bara aðtuga hvort að línan sé yfir höfu snertill í þessum punkti. Ok, þannig að þá þurfum við mitt að sýna hittgildi að aðtugum hvort já, hittskilriði sem sagt, aðtugum hvort mínus 1 þriði koma f af mínus 1 þriði liggi á f liggi á l meni. Þá er sem sagt, nú er f af mínus 1 þriðja, það er þá mínus 1 þriði í þriðja, mínus 1 þriði í öðru, plus mínus 1 þriði, mínus 2. Þetta reiknast til að vera cirka mínus 66 deilt með 27. Og sem sagt, ef þessi punktur, mínus 1 þriði, komma f af mínus 1 þriði að lægja á L, þá þurfti þessi tvend að uppfylla jöfnu línunar. Sem myndið þið mynd þurfa að þýða að uppsjóngildið, sem er hérna f af mínus 1 þriði, það er þá ekki það sama og tvisu sinnum x gildið mínus 1 þriði mínus 3. Já, ok, það sem ég er að segja sem sagt að ef þessi punktur væri á línni, þá myndi þetta sem sagt, þá myndi það að plugga inn mínus 1 þriði og f að mínus 1 þriði inn í jöfnu línunar sem sagt sem var hérna upp svona jöft og x mínus 3 þegar við varum búin að endurskrifa hana með líka plugginni upprýlunni útgáfuna, það er alveg að sama. Þá eigum að fá út jafn mikið báð megin, en hérna
hjá okkur erum við með hérna erum við með sem sagt mínus 66 deilt með 27 öðrum einn og síðan erum við með mínus 2 sjöttu mínus 1 3 sem er alls ekki það sama hérna minn og þetta var einu sjansinn þannig að svo nei L er ekki snertill við graf F í neinum öðrum punkti. Jæja, þána það ekki lengra og þá erum við búin með dæmi 1. Næst dæmi er dæmi 2. Þá byrjum við með tvítiðfræðilegt fall á bili og þá í fyrsta lagi A. Hvað merkir að F sé kúft og hvað merkir að F sé hvelft? Ég held að hér sé til að setja með tvítiðfræðilegan. Það getur verið að rugla okkur vegna þess að skilgreiningin til þess á því bara að fallið F sé kúft. Ef við rifjum hann upp þá sé þetta bara hrein og beina skilgreiningin á að F sé kúft. Það þýðir að sagt, fall F er kúft. Já, við erum að sé hérna myndina, þetta með að fallið er kúft ef maður sagt, tegna grafið, svo tegna strik svona milli einhverja tvekja punkta. Þessi punktar heita x1 og x2. Ok, þetta heita x1 og x2. Og þá í öllum punktum hérna inn á milli. Svo x, til dæmis, þá þegar ég klippi svona hér, þá alltaf punktur eins og satt uppsvona gildið í punktunum sem á grafinu að vera minna heldur en uppsvona gildið í punktunum á þessar beinu línu hérna milli punktana. Og það er svona innsæðið kannski til að hafa að þess að ferillin liggi alltaf undir hérna, eða grafi liggi undir beinni línu milli sérhverja tvekja punkta á grafinu, já. Ok, hvernig það er skrifað hins vegar með stærðfræði? Það þýðir að sagt, fall F er kúft ef fyrir alla punkta x1, x2 í a koma b og já, ef það sem a koma b er bilið en að það sem allið er skilgreint satt, kannski a, x1 koma x2 á bilinu þengi ekki gera það bara, hvernig mynda bara á bilinu og á bilinu þurfum ekki að skýra það neitt og sér hverja tölu milli 0 og 1 þessi tala alfa milli 0 og 1, það segir henni bara hvar milli x1 og x2 x er ef hérna mitt ef alfan er 0 þá erum við alveg x2 megin held ég og þegar alfa er 1 þá erum við alveg x1 megin og síðan allt sem er á milli þá því er öll x1 sem er þar á milli og já, þá ásast þetta gildaði mitt að fallgildið í þessum punkti sem er einmitt svona eitthvað vegið meðaltal af x1 og x2 tákna svona alfa x1 plus 1 minus alfa x2 mitt vegið meðaltal með vektorunum alfa og 1 minus alfa það er svona f af þessu litla x sem ég búin að tekna hér það á að vera minna en punkturinn á línni en punkturinn á línni það mun þá bara vera sömuleiðis vegið meðaltal af f af x einum og hérna f af x tveimur vegið með sömu vektorunum þannig að þetta lítur voðalega fallega út það er eins og við tökum bara svona alfa og 1 minus alfa út fyrir fáum svona alfa f af x einum plus 1 minus alfa f af x tveimur og einmitt með ójöfnu í það satt. Þetta var sem sagt skilgreiningunni á að fall sé kúft.
Það var bara nákvæmlega sama setup nema þá bara fáum við alveg að sama nefum bara við höfum ójöfnuna hérna í hináttina f af alfa x1 plus 1 minus alfa x2 það er þá stærra fallgildið á grafinu þannig x1 x og x2 þá er sem sagt aftur draugum við strikið hérna Og fyrir kvelt fall, þá erum mitt fallgildið í þessum punkti hér. X sem hérna þetta meðaltal, vegna meðaltal af x1 og x2, það stærra jafnt og alfa f af x1 plus 1 minus alfa f af x2 sem punkturinn sem hérna á strikinu. Ok, þetta var sem sagt, þetta var það. Þetta var það. Nú erum við komið með eitthvað dæmi, eitthvað almennilegt dæmi. Við erum með fall, þetta alvöru fall, það heitir cos x plus sin x. Og eitthvað eigum við að gera hér, það sem við eigum að gera að við eigum að finna stærsta gildi sem fallið eftir ykkur bilinu milli 0 og upp í 2pi og spurtir í hvaða punktum það tekið. Ok. Þetta sem þetta svo bestuna dæmi, í meiningunni við ætlum að Já, besta þetta fall, finna stærsta gildi sem f tekur og það sem við gerum almennt þegar við ætlum að gera eitthvað svo leis að við diffrum og við fáum að f mert af x jafnt á mínus sin x plus cos x og það þýðir náttúrulega að f mert af x jafnt á 0 það bara þegar sin x jafnt á cos x cos x ok, hvað þýðir það? Gildin sem x tekur eru bara milli 0 og 2pi þannig að við erum bara að skoða í rauninni eins og eitt stykki af ring ok, hvað ég meina með því að minnsta sem við tökum það með fyrir að við hugsa x í rauninni eins og hornið sem fer inn í cos og sin minnsta sem við erum að horfa á hornið 0, það mitt byrja bara hér á byrjunar 1 og síðan förum við mitt að hæsta sem við skoðum eftir 2pi sem sagt eftir heilan ring ok, þannig að þetta bara þessi eini ringur sem eru x-gildin sem við erum að horfa á cos er x-nitið á punktunum á þessum ring og sin x er y-nitið á punktunum á þessum ring þannig að það að sin x sé eftir cos x, það þýðir að x nýtið sé sama og y nýtið fyrir punktana á þessum ring. Þannig að lausnirnar á þessu eru einmitt nákvæmlega þeir punktar á þessum ring sem hafa sama x og y nýtið sem eru einmitt þeir sem eru á þessari skálinu hér, y eftir x, sem var línan sem ég bara tekna hérna. Og það eru tveir punktar, þetta sker ringin á tveim stöðum, það hér og hér. Annars við erum hérna í, við hornið pi fjórðu og síðan við hornið hérna 3pi fjórðu. Ok, kannski skrifa það bara á ringin. Ok, en það sem ég ánáttúrulega við hornið. Þannig að þetta pi fjórðu hérna. Og hérna eru 3pi fjórðu. Ok. Þannig að það x jafnt og pi fjórðu eða x jafnt og 3pi fjórðu. Og sem sagt almennt í bestunum dæmum, þá erum við hérna komið 2 punkta þar sem afleiðan 0. Svo þannig að þá erum við raunin með 4 kandidata fyrir hvar stærsta gildi getur verið tekið. Það endapunktur 1 sem 0, endapunktur 2 sem 2pi og síðan punktarnir þar sem afleiðan 0. Og þannig að það sem við gerum bara við skoðum hvaða gildi eru tekin í hverjum einum af þessum punktum og berum þau saman. Ok, set cos x plus sin x í punktinum 0. Það bara cos á 0, það 1. F af 2pi, það sem sagt akkurat cos af 2pi, það líka bara 1 og sin af 2pi 0. Það aftur bara 1. F af pi fjórðu,
þá gerist eitthvað. Og sem svo pí fjórðu, það er rótina 2 til 2 og sínus af pí fjórðu með það líka. 2 til 2 sem bara er mitt rótina 2 og f af mínus pí fjórðum. Það er það kósinus af, nei, mínus pí fjórðum, ég meinti 3 pí fjórðum. 3 pí fjórðum. 3 pí fjórðum, þannig að það er mínus rótina 2 til 2 mínus rótina 2 til 2 sem er þá bara mínus rótina 2 til 2. Nei, mínus rótina 2, nei. Nú, ok, þetta voru einu opsjónin fyrir stærsta gildið, fyrir falli f. Það er 1, rótina 2 og mínus rótina 2. Og hver er stærsta talan hér? Jú, stærsta talan hér er rótina 2, þannig að svo stærsta gildið er rótina 2 og í x jafnt og pí 4. Það er spurt var í hvaða punktum er það tekið. Það er sem eina punkt sem er x jafnt og pí 4. Ok, þetta var þetta. Og vindum okkur í næsta lið sem er hvert er minnsta gildi sem f tekur á bilinu og í hvaða punktum er það tekið. Sama aðferð, við erum búin að gera alla vinnuna nema það sem var minnsta gildið af þessum gildum sem við vorum með. Það er mínus rótina 2 í punktinum x jafnt og 3 pí 4. Nei, afsakið, herði, ég meinti að sjálfsögðu 5 pí 4. Fum tilbaka, afsakið hérna. Hér erum við náttúrulega að spauga. Já, hvernig þetta talið, þá er eins og bara einmitt. Pí fjórðu er náttúrulega bara 1 áttundi úr hringnum, þannig að fyrsti hérna, skrifað hérna, er mitt vissulega pí fjórðu, ekkert að því. Þessi gæi hér myndi vera þá 3 pí fjórðu, á milli kemur mitt pí aðrir, síðan kemur hérna heilt pí og síðan þessi hérna gæi er 5 pí fjórðu. Þannig að hér er að vatnar 5 pí fjórðu og allt sem, allstæðar sem stendur hérna 3 pí fjórðu, það kemur málinu ekkert við á að vera 5 pí fjórðu. Svona. Og nú ættum við að vera sátt. 5 pí fjórðu sínist mér var að koma með alls þar. Ef það er ekki koma með alls þar, þá á allt hérna að vera 5 pí fjórðu. Ok. Afsækið þetta. Þannig að minnsta gildið er mínus rótina 2, það er tekið punktur 5 pí fjórðu. Það er mórall sögunar. Ok. Næsti spurt. Hvar bilinu er fallið f? Velft og hvar á bilinu er fallið f úft. Nú, hérna f tvímert af x, já, ok, þó svo að hérna, þú svo kvelt og kúft sé ekki skilgreint út frá því hver önnur afleiðan er, þá er það samt alltaf trixið sem viljum nota til þess að rekna út hvar fallið er kvelt og kúft. Og síðan eða kom einhverju núlstöðvar þá viljum við bara einmitt skoða þær út af fyrir sig. Hérna, já, það er svona þetta helsta. Þannig að einmitt, þannig að hér klárlega viljum við bara skoða aðra afleiðina. Þannig að við skoðum f tvímert af x. Vorum búin að diffra þetta einu sinni, þannig að þurfum bara að diffra aftur afleiðina sem fórum með áðan. Þetta var afleiðan, hún var sinx, mínus sinx plus cos x. Í eftir og mínus cos x mínus sin x. Þannig spurt er eiginlega bara hvenær er þetta jákvætt eða neikvætt og við sjáum að f tvímert af x er neikvætt þess að þetta er liður, hvernig er að falli kvalft þetta er neikvætt þegar mínus cos x er minnin sin x. Ok, þetta einhvern veginn þurfum við nú að sjá þetta fyrir okkur á hring. Ok, á einingarhringnum. Þannig spurtir hvenær er þess að mínus x-netið minna heldur en y-netið. Ok, myndum eitt áðan. Það sem við gerum rétt áðan, það var að sýna hana að ef við vorum með þess að cos x jaft og sin x, það var hérna í þessum punktum. Og þá akkurat öfugt þegar við erum með mínus cos x
hérna, þá eins og við séum með þetta spegla x-ásinn, þannig að þá muni þetta alltaf hana skiptast í punktunum sem eru hér, akkurat öfugt á milli. Nú, og hér erum við með þetta hugsa sko hvenar y-gildið er stærra heldur en mínus x-gildið og einmitt þá hlýtur eiginlega helmingur en það sem einmitt sínusinn verður þess að y-gildið verður stærra að vera með í þessu mengi sem verður þá þetta hér mengi. Ok, við skoðum þetta einmitt betur, þá getum við einmitt gengið úr skuggum á að hérna að allir punktarnir sem eru þarna þeim einn sem ég búin að leita sem sagt hérna í norðaustur horninu á hringnum það eru akkur punktarnir það sem mínus cosx er minn en sinx akkurat og þar hérna það getum við bara séð einmitt að því að já þetta verður 0 á línunni uppsvöldlega aftur á mínus x í gegnum ringin og þetta er einmitt helmingurinn þar sem þetta gildir. Ok. Þannig að það þýðir að sem sagt, f er kvelt á öllu því sem er að minnstakosti kvelt á öllu því sem samsvara þessum ring nefnum bara á bilinu milli 0 og upp í 2pi. Þannig að svo f er kvelt á sem samsvara þessu munum að hringurinn okkar byrjar henni í 0 og endar í 2pi þannig að fyrst byrjum við í 0 förum hingað upp í 3pi aðra nei 3pi fjóra og síðan er það ekki kvelt hérna allalegið upp í 7 í fjórðu og síðan þannig að síðasta spil myndi 7pi fjórðu upp í 0 0, 3pi fjórðu ja ekki að lifa þessum að vera með og síðan ætla ég heldur ekki að lifa 7pi fjórðu að vera með og upp í 2pi og eiginlega þeir punktar ekki heldur með þegar þó svo við horfum á það sem fall á ring þá er það ekki hérna þá er það ekki þá er það ekki kúf jú, það reyndar er kúft eiginlega á öllu bilinu þannig við megum alveg hafa endapunktin með ok, ekki það því svo, betra kúft og kvelt, þá megum endapunkt að vera með ok, allavega hérna, þannig að f er kvelt á þessu bili við kannski sjáum þá eða getum okkur til hérna, hvenar f tvímert er þá stærri 0 við ætla að gefa okkur kúfnina það er einmitt þegar mínus cosx er stærri en sinx og það er þá að vera hinn helmingurinn svo f er kúft á einmitt hinnum helmingnum sem er þarna bara milli 3 í 4 og 7 í 4 ok þannig fæst það þá erum komið bilinn þar sem f er kúft og já, einmitt, sem sagt eina með þetta er að sem sagt ef það, hérna í einu skiptin það sem þetta er ekki nóg að tvíti frá bara og finna hérna hvenar afleiðan er jákvæð en neikvæð það er það að koma einhversum vafaatriðis að punktar stakir þar sem afleiðan er 0 en það er sama formerki báð megin hér erum við ekki með neina þannig punkta sem sagt einu punktarnir er þar sem önnur afleiðan er 0 eru 3pi fjórðu og 7pi fjórðu sem eru báður beigaskilja punktar því það er mismunandi formerki á annar afleiðinu sitthvor megin þannig að það er kúft og kvelt sitthvor megin og þá er það ekki neinir punktar sem eru innihaldnir í út að nýja kvelta mengiru ok þá erum búin með það dæmi og ætlum að halda áfram með þetta próf nú, dæmi 3 reikna eftirfarandi markgildi eða geri grein fyrir að þau séu ekki til þá erum við hérna, með þessi tvö góða markgildi fyrra það reiknast bara já, ef við sjáum hvað myndi gerast þegar við myndum setja 2 inn þá myndi nefnarinn vera 0 þannig að við getum ekki plugga bara beint inn sjáum við svo að teljarinn hann myndi líka verða 0 af því þetta verður ellan af 2 minus 1, ellan af 1 það er líka 0
0 upp og niðri, þá meðum við nota L'Hôpital. L'Hôpital. Og sem segir okkur að við meðum diffra uppi og niðri. Einmitt af því bæði er að stefna 0. Þá fáum við 1 á móti x mínus 1 uppi og niðri fáum við 3x. Sem þá bara ef við einföldum þetta eitthvað smá. Þar getur þeir x stefnir á 2 af 3x x mínus 1. Þegar hérna nefnarinn ekki að stefna 0. Þannig að þegar ég setjum 2 þá verður þetta bara tala. Þá verður þetta bara 1 á móti 1 á móti 6 sinum 2 sinum 1 sinum 1 sem bara 1 sjötni og já, ekkert af því og einmitt limmið fer og við meðum bara að setja inn þegar það er ekkert sem er að stoppa okkur þegar við erum ekki að deila með einu núlli eða neitt þannig ok, þannig að þetta reiknaðist bara svo og það var ekkert meira í því næsta dæmi hins vegar þá sjáðu þetta er einmitt líka kjöri dæmi til að nota L'Hôpital vegna þess að nefnarinn hann vissulega stefna á 0 af því að cos stefnir á 1 þegar x stefnir á 0 teljarinn líka stefna 0 út af x í þriðja handa fyrir framan nú skal ég líka eitt fyrir ykkur, ég prófaði fyrst að nota L'Hôpital það gekk ekki eitthvað rosalega vel að nota L'Hôpital vegna þess að ekki tókst mér að diffra teljarinn nóga oft til losna við kósaða sín af einum á móti x sem þið kannski takið eftir að er ekki að stefna eitt en eitt af því að sínus eða kósínus þegar það sem er inn í því stefnur og óendalegt er einmitt ekki vel skilgreint og þannig að það var ekki að fara neitt. Þannig að sem kemur stertin hér er að samkvæmt klemmureglu þess að er að, já, við þá mér nota klemmureglu þannig klemmureglu fæst reglu fæst því sinus af einum á móti x það er náttúrulega minn 1 að þetta markildi er x stefnir 0 plus x í þriða sin af einum á móti x sjáum að þetta er allt saman þetta reyndar er neikvæð stærð segir maður þannig að þetta af því að fjölgildi af sinus x það verður alltaf minna í 8 og 1 þá meðum við satt kannski prófa að reikna bara markgildi af þessu fjölgildi það er kannski þetta er kannski að fara að enda sem 0 og það er nú bara frekar fínt þannig að þá getum við bara að reikna markgildi af fjölgildinu og því þá hlýtur markgildi af stærðin til að byrja með að vera bara 0 líka og þetta er þá minna neði aftur með því að nota klemmureglu minna neði aftur markgildið af þessu cos x mínus 1 en þetta markgildi sem er 0 plus af hérna af þessu hérna x í þriðja cos x mínus 1 Hér er ekkert sem stoppar okkur í að nota L'Hôpital, að því allt hér mun diffrast rosalega þægilega. Þannig að þetta bara með L'Hôpital fæst að er x stefnir 0 plus og svo diffurum við upp á niðri. 3x í öðru. Fáum hérna mínus sin x. Og diffurum aftur. Og diffurum aftur fáum 6x. Vilt með cos x sem hérna nefnarinn er ekki að stefna 0 af því cosinus af 0 er 1 þannig að þá er ekkert sem stoppar okkur í að setja bara 0 inn fyrir en þið sjáum þá að teljarinn verður 0 þannig að þetta markgildi er 0 nú ef markgildi af þessu er 0 þá er sérlega markgildi af tölugildinu þessu líka í aftur 0 sem þýðir að markgildið af tölugildinu af stærðin til að byrja með er 0 sem því þeirra upprunalega er líka bara 0. Hér var einmitt, hér var einlega, og já, þetta var samkvæmt L'Hôpital. Hérna næst. Hér var svolítið krúsial að vita að maður megi losa sig við þannig sínus af einum á móti x með af því það er minna en 1.
Vegna þess að annars þá hérna myndi ef maður nota lopital beint þá myndi differun bara aldrei enda. Ok. Þannig að þar með er þetta dæmi búið. Þetta var dæmi 3 sem sagt sem við erum búið með hér. Nú erum komin að dæmi 4 aftur svona óháðir liðir. Hér var reiknað þetta óeinlega heildi sem lítur svona út. Frá mínus óvandalegu upp í óvandalegt af e mínus fjölgildi af x. Nú, ok, hér er margt aðskja. Í fyrsta lagi þá er fallið sem er undir heildinu, það er jafnstætt. Sem er gott, það er mjög gott að þessi jafnstætt. Vegna það þýðir að sem sagt, fyrsta lagi þá þetta heildi, það þýðir markgildið þegar t stefnir óvandalegt af þessu hér, mínus t upp í t, e í mínus x dx. Það er að fyrsta, að óvandalegi heildismörk, það er bara markgildið þegar mörkin er að stefna óvandalegt. Og síðan í öðru lagi, það að falli sig jafnstætt. Það þýðir að við þurfum eiginlega bara að taka annan helmingin út fyrir sig. Þannig að þetta er markgildið þegar t stefnir óvandalegt af tvisu sinnum heildinu frá 0 upp í t e í mínus x, ekki bara e í mínus tölugildið af x, heldur e í mínus x ta x. Og þetta er því fallið e í mínus x ta er jafnstætt. Og hér, einmitt, máum alltaf einmitt einfalda sér heildi með því að sagt, ef við heildum sagt, jafnstætt fall, muni að það er því er svona speglað yfir bil sem er hvað sem er samkvært 0, þá ætti einmitt flatamálið hérna megin að vera sama flatamálið hérna megin þess að mínus t hérna upp í t. Þannig að ef ég búin að rekna flatamálið hérna öðrum megin þá hlýtur flatamálið að vera nákvæmlega sama hinum einn. Það er það sem erum búin að skrifa hérna í setna, að flatamálið yfir hérna bilið frá mínus 10 upp í 10, sé bara eins og flatamálið hérna frá 0 upp í stóra 10, og það er bara töfaldað, af því einmitt að fallið er jafnstætt. Nú, ok, flottir. Þannig að það sem er eiginlega leikillin í þessu er að reikna þarna heildið frá 0 upp í 10, 0 upp í stóra 10, af e í mínus x dx. Það er svona að fyrsta. Já, af hverju skrifaði e í mínus x en ekki mínus tölgildi af x? Það er af því að fyrir öll x-in sem eru á bilinu frá 0 upp í 10 þá eru þau jákvæð og tölgildi af jákvæðu það gerir ekki neitt. Þannig að akkurat fyrir x-in á þessu bili þá má ég gera það. Þetta er bara því tölugildi af x er jafnt og x fyrir x á bilinu 0 upp í 10 sem er jákvæð. Það er bara þannig. Þess vegna er þetta það sama. Og sem sagt þegar við reiknum þetta heildi þá ætti það ekki að vera stórkostlega það ætti ekki að ofreina nokkur vonandi vegna þess að við þekkjum allan að hvernig við differum til þess e mínus x því ég differaði þetta fall þá fæ ég e mínus x og svo kemur svo auka mínus út úr veldisvísunum innráfallinu þannig stofffallið hlýtur að hafa mínus hérna til þess að þegar ég differa stofffallið þá koma tveir mínusar sem gerir plus og þá er þetta með gott stofffall fyrir e mínus x. Ok, ég ætla að meta þetta stofffall í t og 0 sem er þá e mínus e í mínus þetta mínus e í 0 sem er þá bara 1 mínus e mínus þetta þannig að markgildið þegar stóra t stefnir á óvandalegt að þessu hér e í mínus x dx sem er hér það er þá bara markgildið þegar stóra t stefnir á óvandalegt af sem sagt 1 mínus e í mínus þetta stóra t er að stefna óvandalegt þannig að veldisvísirinn í e er að stefna á mínus óvandalegt og markgildið af
af EI, eða sérst, E, þegar veldisvísinu er stafn á mínus óvandalegt, það er 0. En hér stendur bara 1, af því mitt hitt er stafn á 0. Þetta gæl, gæl stafn á 0. Ok, þá erum búið með það. Og það síðasta er þá bara að svo upprunalega óeinlega heldið hér, hér, hér. Í mínus x, dx, það er þá hérna markgildi og stuðlar víxlast, þannig að hérna markgildið af tvisunum þessu heildi er tvisunum markgildið af þessu heildi, þannig að þetta er bara tvö lim, því að stefnir óvandalegt af þessu, mínus x, dx, sem er þá bara tvisur sinnum 1. Þannig að þetta óeinlega heildi, það er bara reynilega tveir. Þannig er einhvers það. Ok. Næsta sem við gerum í þessu dæmi er að við reiknum rúmmál rúmskikans sem fæst þegar svæðinu sem lýst það með ójöfnunum þetta er snúið öfsulunás. Hvernig þetta lítur út gróflega er einmitt að við erum með hérna svæðið frá 0, frá hérna 0 upp í 1 á x-ásnum og séðan er öfsulunum hérna minnan kosh-há sem er eitthvað svona fall lítur einhvern veginn svona út, þannig að við erum með þennan skika hér, við snúum honum hérna öfsulunás, fáum eitthvað svona fína skál eða ramp eða eitthvað svo leiðis já, og þetta er þess að fallið sem umræðir er með kosh-há þannig að fyrir þau eitthvað sem muni eftir hún að gera einhver vídeo hérna allar gerðir á svona snúðum, eitt þeirra var hérna hvernig maður gerir svona öfsulunarsnúð og það var akkurat þannig að fallið eða sagt, heildið sem að fekk sagt, það var alltaf bara hérna, það var 2pi x sinnum fallið sem við á sem hér mun vera með kors því þetta er sagt, svæðið undir ferlinum fx eftir kors x á kors sem er frá 0 upp í 1 af því að öll x-in sem komi hérna við sögu er hérna frá 0 upp í 1 einmitt x-milli 0 og 1 ok, þannig er það bara alltaf þannig reikna maður einmitt snúði kringum öfsulunás og maður getur einmitt muna hvernig snúðanir hvaða snúður eða hvaða formúla taka hvaða snúð út frá því að í rauninni þessi fannst út frá því að taka svona ræmu af breidd dx og síðan hérna var lengdin á henni var ummálhrings með þetta með sem sagt geisla x fyrir hérna áhuga sama. Allavega, þetta er heldur sem við ætlum að reikna. Fyrir f af x eftir cos x, þannig að þetta er hérna 0 upp í 1 nei, ég held að það var 2 bíðana fyrir framann þannig að þetta hjá okkur er nákvæmlega sama heldur nefnum bara með með f af x eftir cos x af x, þannig að þetta er 2pi 0 upp í 1 x cos h af x dx þá hugsum við, hvernig heldum við cos h af x nú hérna ok, nú er spyrs hvernig við hérna allan heldum x sinum cos h af x að því við vitum að það væri nýr svolítið þægilegt með hérna með þessi breiðbóðföll muni að hérna þegar ég diffra cos h x þá fæ ég sin h x og þegar ég diffra sin h x þá fæ ég cos h x þannig að þegar ég diffra cos h og sin h þá svona víxlast þau alltaf bara sín í milli þannig að það sem er smá eins og venjulega hotnafellinni og bara engin mínusar eða neitt þannig þannig að við vitum þá allan að hvert stoppfallið fyrir cos h af x, það myndi hljóta að vera sin h af x, af því því diffra sin h tilbaka, þá fæ ég cos h, en síðan erum við með þetta leiðilega x, þannig að þá það sem við ættum að gera er að nota hlutildin hérna, til þess að losna við x-ið hérna fyrir framann. Hlutildin er rosalega fín í að losna við einhver svona óþarfa x. Munið að hlutildin er þannig að þegar hlutilda, þá fyrst sem ég geri, er að ég finn stoppfall fyrir annafallið, sin h er stoppfall fyrir cos h, og síðan ger ég ekkert við hittfallið, þannig að þetta er x sinnum stoppfall fyrir cos h, sem er bara sin h.
Það ætla ég að meta í bara einum og núli. Þetta bara ekkert heildi hér, bara meta þetta. Svo ég með heildi af hinu. Og heildið þannig að, sem við hérna fyrir aftan, þannig að gæðin sem við gerum ekkert við, sem var x-ið, við diffrum það núna. Þegar við diffrum x-ið þá fáum við bara 1. Það var bara 1. Og síðan erum við aftur með stoppfall af hinum gæðinum, sem cosh. Það þá aftur stoppfallið sin h af x í x. Ok, metum hérna, metum þetta fyrra, þetta sem sagt metið í einum, þá þetta bara eitt sinnum sin h af einum, þannig þetta sin h af einum, h af einum og síðan við með 0 sem sin h af 0, þannig að þetta bara út. Og síðan við hérna að heilda sin h, bara eitt og sér. Og einmitt, hvað myndi vera stoppfall fyrir sin h? Jú, af því að cos h diffrað sin h, þá stoppfallið fyrir sin h bara hérna, bara cos h. Þannig þið sjáum það svona þó að hérna, þó kannski líði ekkert eitthvað þægilega að vera að vinna sérstaklega mikið með cos h og sin h, þá virkaður útla þægilega í að diffra á heilda því þau bara skiptast, þau bara víxlast, alltaf víxlast með cos h og sin h. Ok, þannig að hér erum við með 2π sin h af einum. Lögin mér kannski að sin h af einum, það hérna e í fyrsta, mínus e í mínus fyrsta. Þeir með tveimur, fyrstunum minn stiftast heppilega út og síðan mínus cos h af einum, mínus þá cos h af einum og svo tveir mínus að gera plus plus cos h af 0 og sérst alveg eins fáum við að því cos h það eins með sama formúlu sin h og bara með plus á milli allir tvistarnir styttast út þannig við erum með pi sinnum e minus fyrsta þetta hérna úr sin h og svo cos h af einum það þá bara minus e minus e í minus fyrsta aftur og síðan plus cos h, það hérna einulta, plus einulta, þannig það bara plus 1. Já, með tveimur. Já, deltum tveimur, þannig að þá verður hérna bara plus 2. Þannig að útur kemur ef við, þegar þetta full einfaldað, þú myndi koma út 2π 1 mínus e í mínus fyrsta sínst mér. Ok, þannig var ég fullstitt svar og búin að finna það. Herrið, flottir. Þetta myndi þá vera einmitt rúmmálið af þessum snúð. Blessin. Ok, hérna þá var bara ekkit, okkur ekkit að vanbúna en að fara yfir í næsta dæmi. Búum með dæmi 4. Þá erum komin í dæmi 5. Þetta raðardæmi. Og þetta raðardæmi þannig að við erum spurð